Leqbayel ur ttekleɣ ara aṭas fell-asen, ur k-tteffreɣ ara. Je le dis à l'antenne. Ayen n sservis, muddeɣ-asen tifis, ad ten-yessenger wakali. Leqbayel n sservis, muddeɣ-asen tifis, ad ten-yessenger wakali. Leqbayel n sservis, muddeɣ-asen tifis, ad ten-yessenger wakali. Leqbayel n sservis, muddeɣ-asen tifis, ad ten-yessenger wakali. يسأله: أي البلاد أحب إليك يا رسول الله؟ بعد مكة والمدينة. قال: الجزائر. ثم قال ماذا؟ قال: الجزائر. ثم قال ماذا؟ قال: الجزائر. Il y a la famille qui avance et la famille qui recule. Aujourd'hui, on n'a pas le choix. Soit on se situe dans cette famille ou dans l'autre. Et moi, je préfère me situer dans cette famille qui avance. Et le gouvernement, les autorités actuelles algériennes, vous les situez dans quelle famille ? C'est la famille qui recule, c'est du pareil au même. Le pouvoir, il est discrédité par la population. Moi, je me bats, je suis appelé à me battre sur les deux fronts, contre les intégristes et contre le pouvoir. Nesteqsa lehna, nerra-d si leḥra, nenna-yas aql-aɣ labas. Nerwa lxir d lbaraka, ur ɣ-ixuṣṣ wara, deg-s ay nettu yiwwas. Tezzi-d wallen ɣer lqebla, am akken s-yenna ad d-iwet ubeḥri n tissas. Allah Uqbayel d Waɛraben, mačči d atmaten, aṭas i ɛebban d tuyat. Lweqt ay yeṣɛren, abhim yuɣal d lḥakem wa t-iḥekmen. Lweqt ay yeṣɛren, lɛuqal ffɣen ad sewqen s uḍellaɛ ibedken. Leḥzen d lferḥ. Ayla, ma thuddeḍ akufi-inek, anda ara terreḍ sselɛa-inek tura, ah? Anda ara terreḍ lɣella-inek, ah? Anda ara terreḍ l'aliment de guerre-inek? Anda ara terreḍ iniɣman-ik? Ad d-in Ṛebbi, ay aqbayli yeẓẓan. Ad d-in Ṛebbi, thuddeḍ ikufan-ik. D ikufan-ik i thuddeḍ. Ah, kellxen-k waɛraben, ak-qqaren hudd akufi. Aha, thuddeḍ akufi, thuddeḍ. Ad d-in Ṛebbi. Anda ara terreḍ sṭuḥ iniɣman-nni tura? Ad sen-tefkeḍ ad k-nejmeɛ. Ittak umcic taqeṭṭiṭ. Ma tefkiḍ-as i umcic taqeṭṭiṭ, ad k-tt-id-yerr. Ittak uzrem taqemmuct, akken qqaren. Ruḥ kan tessudneḍ azrem, a ddin Ṛebbi n baba-k. Ad teẓreḍ acu ara k-yaɣen. Tina, a ddin Ṛebbi-nwen. A ccmayet.